Buah semangke enak rasanya, dipetik same dimakan orang. Kalau laki teh banyak dosanya, mohon dibuka pintu maafnya. Ini saatnya kita lebaran, buka hati saling bermaaf-maafan. Ini saatnya kita salaman, biar dosa kita diampuni Tuhan. Pergi ke kota beli pepaye, mampir di pasar Jatinegara. Kalau laki teh banyak salahnya, mohon dibuka pintu maafnya. Ini saatnya kita lebaran, buka hati saling bermaaf-maafan. Ini saatnya kita salaman, biar dosa kita diampuni Tuhan. Abang None, cancingnya Babe. Eda, juga buat saudara-saudara semua nih. Mohon maaf ya kalau ayah banyak salah. Kali aja ayah sering bikin kesel gitu. Maklum aja, namanya juga ayah manusia. Kagak luput dari salah dan dosa. Maafin ayah ye.